Teuma wali nanggroe nyan peue nyang meuuntông keu bansa Aceh? Ha, hana meuuntông keu peue pih. Malah habéh péng keunan mantong hana meuho. Ijih beutôi jih tujuan tapeubuet peujuangan phon, tatamong peujuangan phon deungon kareuna Allah. Ya, jadi tanyoe ban saré ka tateupeue peue tujuan peujuangan, beudeungon kareuna Allah tatamong, bèk kareuna taharap sipeue-peue. Ya, bèk taharap nyoe merdeka enteuk, geutanyoe na pangkat nyoe. Nyoe merdeka enteuk jeuet keu rayeuk. Kon lagèe nyan tujuan jih nyang beutôi jih. Tanyoe tapeugah peujuangan nyoe untuk bansa droe teuh. Ya, bansa nyan kan keuluwarga mandum-mandum lah, asai takheun bansa droe teuh. Geutanyoe ureueng peubuet peujuangan, cit nyoe lakèe ureueng ma beudé nyan 90% nyan maté. Teuma meunyoe taharap sipeue-peue, berarti tanyoe hana. Berarti hana tem. Ha, bèk taharap enteuk meuseu ureueng ka na aneuk. Oh, nyoe enteuk tapeugah peujuangan, merdeka, nyoe jeuet keu rayeuk. Bèk nyan, meunyoe nyan tapeugah tujuan, tanyoe sabe keucewa. Nyan, tanyoe keucewa. Berarti ka teulah enteuk, tanyoe pih kon nyan tujuan untuk bansa tanyoe. Nah, meuseu na awak nyang ka nyan ka kon lé tujuan, nyang tujuan peujuangan ijak buet. Geutanyoe bèk keucewa keu awak nyan. Berarti awak nyan memang nyan tujuan nyang awai kon. Ya. Sabab meunyoe beutôi jih ureueng peujuangan phon geutanyoe, peue tujuan peujuangan beutôi jih? Nyan na tujuan jih. Berarti hana trok tujuan. Nyan jak buet. Hana jih berarti doa mantong meuseu hana dikeu lé awak nyan. Tapi doa mantong maksud jih, tanyoe tameulakèe Aceh nyan beumakmu reuncana wali jih geupeumerdeka Aceh untuk beuseulamat bansa donya akhirat. Nyan tujuan wali jih. Meuseu peugah, "Oh, wali ka, tujuan nyan wali peue?" Wali ka lheueh peugah, "Meunyoe lôn salah bèk ikot, tapi peujuangan lôn ka ikot, peue tujuan?" Nyan, meunyoe nyan tajak buet nyoe hana istilah nyoe keucewa. Ya. Alam bèk saboh-saboh taharap, berarti tapeugah peujuangan nyoe untuk keuluwarga teuh seunang, atau droe teuh seunang, nyan bèk tujuan keu bansa teuh. Bansa teumasok keuluwarga tanyoe cit. Ya. Bèk individu. Tapi lagèe nyoe, apa? Bèk individu, ah. Ha. Meunyoe tujuan keu beuseunang droe teuh, ureueng kaya-kaya wali, awai droe seunang, keupeue cit ka peujuangan? Geu bansa nyan menderita. Ha, tanyoe keunan keukayaan, tapi kon hasil tanyoe hana keunan. Ha. Nyan mantong seubeutôi jih nyoe teuma lam peujuangan meunyoe tujuan nyan, tanyoe hana istilah keucewa. Igob icok peulaén tanyoe teutap até han jeuet tapeubuet. Tameudoa keudroe teuh. Ha, meuseu na lom awak peubuet, berarti ta-eu peue beutôi jak buet. Ha. Bèk takheun laju keu awak nyan, "Oh, nyan salah jak buet lagèe awai." Han jeuet takheun ngon nyan, kon mandum ureueng saban ulèe. Kon mandum ureueng galak pangkat. Kon mandum ureueng tujuan jak khianat bansa. Ha. Jih meunyoe khianat bansa biasa, nyoe ureueng hana meuseu ha, susah gampông. Oh, lôn tamong GAM, na harapan. Nyan jih takheun. Meunyoe lagèe contoh jih, meunyoe jinoe luwa nanggroe, Abah Haris. Nyan deungon na beutôi jih, ureueng carông. Meunyoe tujuan keudeh, peue peugah-peugah nyan? Ya, ya. Ha. Ka makmu lom nyan, dosen lom, Bang. Nyan peugah nyan keuh. Ha. Peue na peugah nyan? Oh, na peugah, na peugah na ureueng peugah apa? Ilôn nyoe ka seunang di luwa nanggroe. Karena seunang sebetulnya hana tem lé nyoe. Lagèe awak lôn ka seunang duek luwa nanggroe. Ideuma, tanyoe na keureuja, hana keureuja, teutap péng ibi. Keu aneuk tanyoe bi. Rumoh hana keureuja, teutap bayeue. Nyang istilah deuh hana. Nai keu nai awak gampông. Idok ka nyoe seunang nyang di nai luwa nanggroe, ka buka peujuangan. Seubeutôi jih payah ukheun lôn nyang hana payah peugah lé peujuangan hana ka seunang. Awak droe nyang susah gampông harôh peugah. Nyan sibalek jih ureueng seunang peugah. Kan maksud jih jak poh bansa gampông keuh. Tanyoe hana peureulèe prang gampông. Ha. Peugah peujuangan nyoe hana mungken ngon budé. Sebenarnya jih perjuangan nyoe kiban, Bang? Peue nyang harus talakukan di dalam perjuangan nyoe? Miseue jih nyoe, persepsi jih nyoe, Bang. Aceh ka damai, ka damai dalam RI dengan GAM. Man kan ka selesai dalam perjuangan untuk kemerdekaan. Diban jeuet lom taperjuangkan kemerdekaan menurut Bang? Nyoe damé, damé hana prang, maksud jih lebih keu sejahtera bansa Aceh ka hana. Cuman meusti oke, beuh jinoe, tanyoe ka damé ngon Indonesia. Peue na keuntungan keu bansa Aceh? Mungken jeuet ka mita raseuki, tapi ka mita raseuki seuban. Tajak u blang tanyoe payah teupeue-teupeue, tapeulakukan keudroe, teumeuti ureueng gampông hana dana. Tanoh na, seuban hana jak. Inoe contoh jih lagèe inoe Demak. Meuseu ureueng gampông atau rakyat hana modal, ibi modal. Nyan baru jeuet bah ka aman dalam nanggroe. Meunyoe aman tu bak babah mantong, barangkasoe jih peugah. Ha, itanyoe maksud jih tujuan tanyoe rakyat tanyoe beumakmu. Ka hana kaya berarti beuseunang geuibadat ngon karena bèk gamita raseuki siuroe keu siuroe nanti. Nyan peugah, "Oh, ka seunang ibadat." Teuma seunang ibadat, lalè mita raseuki. Nanti meusiuroe pajoh pih. Meunyoe lagèe inoe Demak kan, siuroe dah mita, 3 minggu pajoh. Berarti 3 minggu hana lagi ada ibadat nyan berarti. Nah. Ya. Kan di dalam perdamaian nyan kan le bang turunan-turunan nyang ka lheueh geupeuselesaikan kan. Menurut Bang Din, ka abéh han atau ka sép atau ka mumpuni han nyang ka lheueh dijok lé, jeuet takheun lah, lé Indonesia untuk Aceh? Teuma watèe jok di Indonesia nyan, watèe taneuk peugah nyoe pakon han jeuet. Ureueng Aceh taneuk peugah, peue-peue nyang peugah pakon han jeuet peugah. Pakon harus na keputusan dari Jakarta. Berarti nyan ka ipeungeut cit nyoe lagèe cerita. Deungon asai na taneuk peugah beu ureueng Aceh keudroe, harus na beusetuju dari awaknyan. Berarti nyan atra ipeungeut, atra hana mandum na. Kali geupeugah wali bajèe, meunyoe mantong Indonesia nyan, sapeue jeuet tapeugah? Nyan mantong nama mantong ka beutôi that. Peue jeuet na peugah? Asai nyang na peugah nyan jeuet. Keuneuk peugah meuseu peue? Cerita jih na gampông, perang na peugah. Tapeugah hasil pemerintahan sendiri. Peue nyang ka jeuet peugah pemerintah nanggroe? Hana meuteumé pih. Awaknyan nyata leubeh wali bukon. Lakèe hana muphom cit, leubeh ureueng wali peurunoe. Mungkin awaknyan nyang meurunoe teuntra mantong, hana nyang meurunoe nyang geupeugah wali. Latihan teuntra, barangkasoe jih latihan teuntra. Abang salah sidroe pendukung MoU, peue han, Bang? Ada ilong kali peugah merdeka. Pulang MoU pun kan mantong ureueng nyang ka merdeka lé cok. MoU nyan kan tujuan jih Indonesia nyan kali peugah, peungeut mandum, hana salah ibi tanya. Ha. Siapa ada peungeut mandum? Ya. Sabab nanti ahli teken nyan, ahli peugah Indonesia nyan. Jinak dia peugah apa je. Masalah pelanggaran di likot dia mikir. Asai kalau dia mikir nyan, dumpeue bidang dia lagèe peugah. Hana istilah jujur. Jadi awaknyan peureulèe ureueng Aceh kan, bumoe Aceh kan peureulèe. Hana peureulèe ureueng Aceh. Nyang mula ulang ipeugah tapi keu nyan. Nyang keu awak bangai peugah. Pejabat-pejabat, mandum menteri-menteri peugah keu nyan. Hana istilah jih tanyoe Indonesia nyan akan ipeumakmu bansa Aceh. Meunyoe beutôi-beutôi nyan ipeumakmu, ibukalah peue-peue nyang patut meusti na buka Pulau Sabang. Peue pasai itôb lom, asai na jalan nyang keumeureuki ureueng Aceh, keumudahan ureueng Aceh mandum itôb. Harus idéh Jakarta putusan. Peugah jih sel gabungan, tapi sapeue jih peugah. Di dalam MoU Helsinki, nyan na butir-butir bahwa akan ada wali nanggroe. Dan inoe wali nanggroe nyan dimat lé Teungku Malik Mahmud. Dan Teungku Malik Mahmud nyan lah dan tanda tangan MoU antara RI dan GAM. Menurut abang, ka berhasil butir-butir MoU nyan atau ka na kekhususan Aceh di dalam nyan, Bang? Hai, jinoe wali oke peugah nyan. Ban na manfaat keu bansa Aceh. Meunyoe nyan ipeugah kan Indonesia cit galak that. Berarti peumeulheueh droe-droe tu. Ahli peuduek wali hana fungsi keu bansa. Jadi awaknyan ipeukong jih nyan, waroe ka na wali nanggroe, berarti ka jeuet meuneupeu. Cuma wali nanggroe nyan peue nyang meuuntông keu bansa Aceh? Ha, hana meuuntông keu peue pih. Malah habéh péng keunan mantong hana meuho. Nyang ureueng gasien lagèe cerita bunoe kan, hana meupat duek pih. Ha, meurumoh hana peue, kira meuuntông wali nyan pih jeuet. Meusti wali nyan ka meuuntông that masa jih jeuet. Nyang wali malah. Masa peue hana geupeubeugöt? Nyang beusijok nyan ka beusijok pih peureté ulama, meusti ulama beusijok nyan. Kan nyan nyang beusijok ulama. Inan mantong ka jihinakan geutanyoe nyang peucah. Jadi, ya, tapi peue bangai. Watèe meulihat beurada, habéh bangai. Kan watèe peugah lagèe nyan bangai na ureueng Aceh kan sokong. Kan keu ureueng Aceh teukang aneuk buah droe mantong hana muphom. Beutôi nyan hana makna sapeue, nyan lah malèe nyan mantong. Inoe bang, meunyoe meunurot droeneuh, kiban ka inoe lam artian hampir beberapa daerah nyang mat atau nyang berkuasa atau nyang jeuet bupati, wali kota, anggota dewan, ketua DPRK malah, nyan adalah dari kombatan, ya, dari partai-partai kombatan atau misalnya jih ureueng nanggroe lah nyang mat partai lokal, dan partai lokal nyan diamanatkan oleh MOU dan turunannya adalah Undang-Undang Pemerintahan Aceh. Meunan bang, kan ka memadai cit bang untuk tabangun Aceh dah na merdeka. Idanya ureueng duek pemimpin Aceh ureueng jarang-jarang. Kombatan kan rata-rata kan lagèe lôn. Tamat SMP, kan lé SD tamat. Bukan aneuk atô nanggroe. Ha, idanya udah peue droe tu. Sabab lawang tanyoe kan kata aneuk atô nanggroe, igoe Amerika aja kula. Idanya SD hana lewat. Dia taduek gubernur lagèe nyan cit. Karena SMA, apa nuna tuan tanyoe, igoe ijak kula Amerika. Watèe proh masalah, dempeue, dempeue. Idanya watèe proh masalah, langsung suruh mulai. Tak beungèh aju. Ha. Seubeutôi jih payah keujeuet nyan, ureueng tata nyan bak hana meucéh kombatan tadi, bak ureueng nyang jarang-jarang pula. Sabab bansa Aceh kan mandum ureueng tujuan beumakmu bansa, beumeurdeka, meunyoe ka hai beumakmu. Na lom bang isu-isu bahwa lagèe Bang Bagia mungkin na tergabung dalam ASLF Denmark mungkin ya, bersama Bang Nasir Usman dan lain-lain. Ipeugah ikheun lewat di nanggroe atau nyang mantong di nanggroe nyoe. Peue ipeugah awaknyan di luwa, yue woe keunoe u Aceh, peugöt nanggroe sama-sama. Peue nyang peugah, nyang peue ipru ideh. Nyan kiban bang? Nyan mangat that peugah. Kali ka geuwoe, nyang itu ka awak luwa nanggroe cit. Peugah nanggroe ureueng nyan. Ureueng nyan kali geuwoe peuté malém mangat ka awak luwa nanggroe cit. Dari mana peugah ureueng nyan peuroh kamoe di lo. Nyan ineuk peuroh kamoe, ineuk beureukat awak kamoe Jawa nyan, nyang culok péng lam babah tadi. Itu nyan kasih péng ineuk luwa nanggroe. Arti jih deungon haleue péng rakyat dah cok, péng aneuk yatim piatu dah cok. Péng dah usaha dah cok ka jeuet inoe. Meusti neupeugah woe dari luwa keunoe dalam. Kon lé ka awak woe. Di Denmark atôi beudôh ka awak woe. Ngai peugah di nanggroe. Malah aneuk miet nyang kèe gulai Denmark, troh nanggroe, péng masjid ikorupsi. Nah, hana payah peugah ureueng, tapi cek ju ureueng woe Denmark. Troh péng masjid ikorupsi nyan, aneuk miet nyang kèe gulai nyoe. Berarti ureueng chik kadang ulèe peurunoe nyan. Ha, nyan pih nyang peugah geutanyoe ri. Ureueng luwa nanggroe ka sép woe keudeh, peue peugah keudeh. Asai ateueh nan lam Indonesia nyan hana istilah, barangkapat woe jeuet. Asai lam Indonesia teutap saban. Jeuet ju barangkapat woe Amerika, Australia, saban ulèe mandum. Sabab mandum nanggroe na iwoe ureueng. Itu beda na iwoe. Di Denmark na iwoe. Amerika na iwoe, ulèe ka meunan. Kali peugah wali, asai mantong lam Indonesia nyan hana istilah. Teutap geutanyoe peuramah tapi. Sabab geutanyoe hana jeuet seumiké pikiran droe teuh. Watèe seumiké pikiran droe lam bak Jakarta, lam bak nyoe, hana jih banyak. Dikira geutanyoe akan maju. Hana teutuju. Saban cit, geutanyoe ureueng teutinggai sabe. Ya, ya. Generasi nyoe beu teupeue mantong, bèk piké karena MOU nyan dia ka merdeka kon. Segala bidang, ureueng ka MOU jeuet, beumerdeka ekonomi nyang pih jeuet cit. Nyoe masalah reuloh nyoe laju. Masalah ureueng le gasien jinoe, le susah jinoe na. Tapi meunyoe tapeugah aneuk miet jinoe, ka peugah. Droe nyoe seunang di luwa nanggroe. Hai nyoe. Sabab nyoe tameulakèe ureueng jih beumerdeka bansa teuh. Karena tamerdeka tapi hai wali bah, bah, inoe berarti bi merdeka pribadi inoe luwa. Sabab hana tujuan nyoe duek luwa nanggroe. Memang ureueng seunang luwa nanggroe, tapi mantong di gampông droe tinggai. Ha. Peue motivasi sampai noe hat Bang mantong perjuangkan harus merdeka Aceh? Biarpun merdeka han merdeka nanggroe, merdeka secara ekonomi dan lain-lain nyan, Bang. Nyan sabab tujuan jih cit beumakmu bansa. Sang meunyoe ka makmu bansa Aceh, sang perjuangan hana ureueng hai tem lé. Siapa tujuan beumakmu? Meunyoe ka makmu, mana na alam? Bak tujuan beumakmu, nyang wali dia peugah beumakmu bansa Aceh. Ha. Tanyoe nanggroe kaya tapi hana makmu. Tapi musibah karena MoU nyan ka makmu, berarti hana teupeu lé. Kurang kan tulông. Mesti merdeka. Merdeka nyan peureulèe makmu cit. Memang nyoe hana ata lagèe nyan. Wajib payah peutamong ideologi, harus lagèe ata wali peugah jameun. Asai mantong lam Indonesia nyan, geutanyoe hana jeulaih makmu. Sabab korupsi mandum. Bang, saboh teuk lôn tanyong. Peue ideologi nyang geupeutamong lé wali sehingga abang tetap pengen merdeka untuk Aceh? Sabab wali untuk peumakmu bansa Aceh dunia akhirat. Meunyoe makmu bansa Aceh dunia akhirat kan, untuk peue nyang geupeugah bansa Aceh, beujeuet tapeugah keudroe, huköm Islam beujeuet tapeugah keudroe, dum peue bidang nyang beudroe taatur lagèe jameun. Ya. Berarti nyoe na ureueng peugah-peugah keusalahan meunurot huköm Islam tapeugah. Ha. Memang i luwa nanggroe jeuet tapeugah nyoe tujuan peugah huköm Islam. Ha, hai sokong. Tapi nyang tujuan wali tanya, sabab nyoe ka kheun ureueng Aceh nyan ka 99 persen nyan ka Islam. Ya. Hal nyan memang tujuan wali uroe jih. Ilôn sabab kon wali peuikot, ileumèe geuh nyan nyang geupeugah. Nyan geuikot. Tuan nyang ikot wali, bèk wali, nyoe lôn salah. Enteuk. Ah, hana tem lé, haba ka salah. Tapi ileumèe geuh nyan. Peue tujuan peujuangan wali? Berarti untuk peumakmu bansa Aceh. Jinoe hana lam makmu, berarti hana piôh-piôh lom. Kadang karena hana makmu, maka jih hana piôh, Bang. Hana piôh. Kan sabab mantong susah that ureueng Aceh. Meusti bak makmu i kota sagai, ci jak keudéh-keudéh u daerah Beutong, jak gampông laén, gampông laén keunan bak binéh glé. Kadang mubu hana geupeuju. Nyang di keu bak binéh jalan raya, nyang pi bak binéh raya pi Sabang cit. Teuji nyoe galam makmu bansa Aceh hana piôh-piôh lom. Meusti keu nikah nyoe lagèe bunoe cerita. Meusti hana ureueng tem lé, hana masalah. Ilôn uroe jih gampông lôn dua sagai. Ureueng kheun peue peugah jangan. Memang hana musom teubiet gampông ilôn malam teubiet. Watèe nyan gampông lôn na sidroe ngon lôn nyang mantong gampông, na nyang ka syahid. Hana si ureueng hana padub droe, kan? Tapi uroe jih, oh, hana ureueng sokong. Tapi lôn peucaya akan bak teungoh masa na ureueng sokong. Ternyata sikureueng-sikureueng rata-rata gampông meuribèe-ribèe ureueng tamong. Jinoe lagèe nyan cit, ipeugah, oh, nyan hana sokong lé peugah peujuangan i luwa nanggroe. Ilôn patéh nyan hana. Tapi bak saboh masa teutap na ureueng ka meuteupet that. Ureueng ka brat that gasien, ka brat that susah. Teutap ibeudôh lom. Nah, tapi kan lam sithon dua thon, 50 thon, sebab peujuangan nyan kan mudah-mudah that. Bang, peue na peusan Bang keu ureueng-ureueng nyang na di nanggroe nyang mantong menyepelekan atau mantong peugah nyan, awak luwa, awak nyan kon awak Indonesia, kon awak nanggroe, kon awak nyan, dan nyang peugah lom, awak droen kon awak peujuangan, awak plueng-plueng mita suaka gaya nyan. Nyan kiban, Bang? Nah, teubeutôi jih, kon mandum ureueng kon ureueng peujuangan. Ladôm ureueng lagèe bunoe, keucewa karena hana muphom peue tujuan peujuangan. Hal nyan, ureueng gampông walaupun geupelehkan awak luwa, nyang tujuan awak kamoe untuk peumakmu bansa, teumasuk ureueng nyan nyang peugah nyan. Di kamoe nyoe luwa nanggroe, di kamoe murah. Tapi kamoe untuk bansa droe. Ha, meunyoe bèk takheun ilèe keu ureueng laén, keu keuluwarga droe ilèe. Ha, sabab nyoe tapeugah keu ureueng laén, tiep kadang igob beungèh cit. Ha, meuteukong makmu. Keuluwarga droe nyang phon, ureueng keuluwarga nyoe kan mantong cit ureueng gasien-gasien gampông deh. Ha. Sabab geubai wali uroe jih, phon lé peumeurdeka keuluwarga droe, aneuk peurumoh droe. Alèh ureueng sampéng. Lam meuriôh jih peumeurdeka, ju, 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 nyan cit. Nyoe peumeurdeka lé keuluwarga droe ka muphom peue tujuan peujuangan, alèh nyan bansa, nyan tujuan cit keu bansa, dan bansa keuluwarga droe roh cit, sabab bansa Aceh mandum. Ya. Ureuëng nyang peugah gampông suji hana peue peugah lé peujuangan, watée nyan hana teupeue peue tujuan peugah peujuangan. Kan peugah peujuangan nyan kon untuk keuluwarga, keu bansa, keu makmu bansa Aceh donya akhirat. Ya. Tujuan wali jih keu nyan, berarti ilôn ikot ileumé nyang wali bi. Maksud jih, nyoe ikot wali, nanti bah wali ka droe mantong meunyeurah. Hana teupeue nyan até wali. Kan peugah meunyeurah. Hana teupeue. Maksud wali ka geutôi miyueb ni, hana teupeue cit até wali. Ya. Maksud nyoe cit keu nyan kali ubah wali. Bagai ikot lom, ikot ileumé. Tujuan peujuangan nyang beugét peue. Nyan meunan. Ya. Meunyoe nyang peugah peujuangan nyoe tamat kan? Meunyoe na peumimpin lom, contoh jih, ikhianat lom. Hana teumangat nyan bak kawan nyan ikot. Tujuan peujuangan. Ya. Kalau nyoe ureuëng tu kadang balik ulée, sebab nyoe dekat tuha kan. Ka tiga puluh berapa. Ha. Kan dah melakée lôn bèk lagée nyan, sebab nyoe dekat tuha, hana paih lé ulée tu. Ha. Jadi, mungkin lagée nyan teuntang gampông tujuan peujuangan untuk peumerdeka bansa donya akhirat. Masalah awak nyan atau pengah, nah, masalah hari. Sebab kali dah tri awai. Awai jikureueng lhèe hana ureuëng gampông. Jijak gampông. Teuntang seluruh Aceh hana ureuëng na padub-padub droe sagai. Tapi sikureueng-sikureueng teuma-teuma nyan. Teuntang ka merdeka Aceh nyan. Meunan pesan dari lôn. Ya, ya. Tujuan peujuangan untuk peumerdeka bansa donya akhirat. Oke. Maka terima kasih Bang, ka neubagi cerita ngon kamoe di noe di nanggroe. Semoga nyang gét-gét jeuet aneuk nanggroe cok dari nyang tanyoe peugah haba nyoe. Mungkin nanti laén watée tasambong keulayi, tacerita lom teuntang seluk-beluk perjuangan-perjuangan nyang ka lheueh talewati nyoe. Untuk uroe nyoe lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.